أورد رحمه الله تعالى حديث أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، متفق عليه. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. وهذا الحديث هو في هذا الباب، باب النهي عن البدع ومحدثات الأمور، حيث بين النبي عليه الصلاة والسلام أن البدعة مردودة على صاحبها وغير مقبولة منه، سواء كان محدثا لها من عملها أو أحدثت ووجدها محدثة وعمل بها. فالعبادة والقربة لا بد أن تكون موافقة لشرع الله، فإذا لم تكن موافقة لشرعه فهي بدعة مردودة على صاحبها وغير مقبولة منه. وهذا فيه التنبيه على وجوب تجنب البدع في الدين والحذر منها، وأنها سبب لرد العمل وعدم قبوله، وفي الوقت نفسه التنبيه على وجوب اتباع هدي النبي الكريم عليه الصلاة والسلام ولزوم سنته، ففي ذلكم الخير والفائدة والبركة. Kemudian Al-Imam Nawawi rahimahullah membawakan hadis dari Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu taala anha, di mana Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu taala anha berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahdatsa fi amrina hadza ma laysa minhu fa huwa rad. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang membuat perkara baru dalam urusan kami, dalam agama kami ini, maka yang tidak ada, yang bukan termasuk dari agama kami, maka dia tertolak. Hadis ini muttafaqun alaih, diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim dalam sahih mereka. Dalam riwayat yang lain dalam sahih Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Barang siapa yang mengerjakan suatu amalan yang tidak ada perintah dari kami, maka dia tertolak. Para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, hadis ini ya sangat pas dengan bab yang kita sebutkan, yaitu larangan terhadap perbuatan bid'ah dan perkara-perkara yang baru. Ya, karena hadis ini tegas mengatakan bahwasanya perkara-perkara bid'ah dan perkara-perkara yang baru, muhdatsatul umur, perkara-perkara yang baru dalam agama yang dahulunya tidak ada di zaman Nabi dan tidak di zaman para sahabat, jika dikerjakan ya maka akan tertolak, dikembalikan kepada pelakunya, tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, mardudah ghairu maqbulah, ditolak dan tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dari hadis ini menjelaskan apakah pelaku bid'ah tersebut dialah yang berkreasi membuat bid'ah tersebut, dialah kreator dari bid'ah tersebut, ataukah dia hanya mengikuti bid'ah yang telah dikreasi oleh orang lain. Perkaranya sama. Yang jelas ibadah tersebut adalah perkara yang baru dalam agama. Apakah dia yang membuat bid'ah tersebut atau orang lain, maka siapapun yang mengerjakan bid'ah ini tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tertolak dan tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karenanya seorang jika ingin mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dia harus melakukan ibadah qurbah, ya, ibadah yang sesuai dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak boleh dia buat-buat sendiri, sesuai dengan kemauannya, sesuai dengan hawa nafsunya, akan tapi sesuai dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jika tidak demikian perkaranya, maka ibadah tersebut tertolak, tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karenanya hadis ini menegaskan kepada kita untuk menjauhi perkara-perkara bid'ah, menjauhi perkara-perkara baru dalam agama. Hadis ini juga menunjukkan bahwasanya perkara-perkara baru tersebut dalam agama jika dikerjakan maka tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini juga menunjukkan hendaknya kita melazimi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tatkala Nabi melarang melakukan perkara baru, maka secara tidak langsung menunjukkan, mengharuskan kita untuk memegang perkara-perkara yang lama, yaitu perkara-perkara yang sudah dikerjakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita berpegang teguh dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam.